Oh, bang asing angtin kok ma ho. गया। Okay, don atum angton aphanta adap keme kardom de ho. Lapen abangke non abang lo pulo tangte di, adap prang pensi a-vlogs abang pangcheng me jo. Lapen nonsi brush mari lang pu. Lapen a-time abang lo pulo tangte 5:30 lo. Non abang lo pulo tangte. Don atum, de non abang hedi, lapu super bike lahai ta ulai ejat elo. Lapen non abangke akurusar aphan he hang dampo pulo jo. Lapen apar nisi abang lo pulo tangte ingku mumi aphan ta hedi phone call ejat elo amat arjulo, son son ma ni, ha nanglitum hem vangji pu, ha subscriber atum si pu amat vanglongji ma pu ma alangli abang hedi, alangli abang esolok pu. Amatsi morning kaprek le vang rong-o im pu ya le he. Itum aphan pu amatsi apar nisi ha Dokmoka dam ahut abang hedi dam longledetlo lapen non next time abangke dam ke damvek lang de ho, lasi stage ane arnisi ma arnisi ke damvekji lapen arni ding-o-e lo dampo. La nanglitum kipudun hedi ingku mumi vlogs hem ta damtha, lasi damvekji, lasi nangdodun bomlo lapen non abang pulo tangte akurusar aphan hang dam pu, kopi aphansi kurusar aphan hang dam ma pulo tangte, e-ok apran hedi memepin lasi se chorkli pu. Nanglang-an bomlo lasi de ho. Don atum non abangke neli abang hedi, haladak akurusar aphan hang dam pen hang vang ejat ele jo lapen akurusar lo pulo tangte hopu henlo. Lapen non abangke ha dukan an he hormu lahai namdam lang pu. Lasi amo kedam humo hedi arve jangdut lapen phone abang hem bi tekang kok nisi lo pupe asonte cham lunpo heno dakpo. Oh, ba arve nangjangpo bon jo guys. Langlo sining thulok ke ingting thirset lo. Lapen arve kejang ong jo. Tovar ajon te hedi. Lang angse lo. Oh, babre. Nangpaklang klilo pulo he amat jo sining kangting ong amat. Sapso nangpaklang chompo pulo nanglitum aphanta de ho ante dukan dam thule. Don atum non abangke vang alo jo. Ha dukan dam pen he. Alo jo. Hormu ke. Non abangke lal sa jun lang pulo jo. Natural. Pure lo. Lapen biscuit. Sa pu ta lo jo itu ke. Ha? Sa pu ta lo ti, natural. Panglang pong ya re. Kali natural ya hala bazar na bazar ling tu ke. Ha. Bazar na ma sa pu le jun di de itu ke guys. Ase pathe chet he. Bazar ke nama asa polin jume kejun. Hem kabonai ketok ya he. Arvo ketok. Ketok ya di. Natural. Ekdom. Akimi nai dong. Te non e kangsam ong la mu hedi, akurusar aphan kangthum dam moi arve charsi lun ma hedi ingsam pik lasi non abang e lal sa jun chai chai po. E-ok along hedi ekdom par-om damset lang pu. Oh guys, ar-om chai chai detlo. Oh guys, ar-om chai chai detlo. Ye chorkli anta jo pai ve ekdom arve nangjangdun nangjangdun jo. Si jinso mimi kopai langno ta. Guys, non abangke sikarkli a-ok. Hate ahan hedi ketun lo jo de. Lapen non alom solo te cholongpo. Puya nang ok chongtung ma chongtung che? Chongtung. Ha? Chongtung lo. Chongtung ulum. Oh, chongtung pik lo do, don atum. Lapen jo, chomit pik di. Arni ding olo nang kechui pu he. Vo-ok he, kiken he. Oh, to, to, to. Kemen po de, lasi nang chonghong dun. Non abangke ahan men po dokdok lo, masi hedi pu jo. Hi metai po pulo hem asor ba. lang bom dei, him han he, him pen bo-ok he, chomepiklo guys. Lasi. Namdai guys, halan nepo pen him jak. Jak le. Oh, la. Pai si him jok he ja, ne ke jo la han kangvudun he. Kangvudun he la. Him pen bo-ok guys, chomepik guys. Him pen chomepik guys. Apo? Oi. Kopi alam la nangthan nge? Than no. Oh. Than bom bom te. Hari? Camera ta kar ke bin buku yo. Camera he. Oh. Ini del ko. Cameraman bonte. Hala nangri pati bin kuk kolo. Oh, itu lah. Cameraman ta the. Puja ke ok cholo yo di puja. Ok chome yo ma. Ne han itu na han he. Chome yo ma. Non abang ke ok cho thulu. Guys, an chopo pulo yo, non abang lo pulo tangte lapen labang ke asar lo ho. Ke amo ne le tun he, lake ok lo yo, him pensi tun mati, chomepik ji bom. Try try lang he, non si try lang. Chomepik. Ne last lo an cho he hala. An hai kiru dun thai nang rong masi di. Non ne last lo cho. Guys, guys, jo. Aphek. Chomepik lo lake. ये भगवान, क्या जुल्म है। A few moments later. Oh, guys, hello. Nangjirpo ke. Pini ke ne kapathi polo. Ching tabak dam dam. Guys, bolo. Oh. Oh, boy. Oh. Hoset lo, guys, pani si Dokmoka dak. Bilughat along an he. Langsun langdam pu phodam set lo. Oh. Tovar heno pik. Oh, guys. Lasi laphan ke dong rup rup, dong rai rai. Sak rup rup, sak rai rai. Oh, bang asing angtin kok ma ho. Oh. Ajur jur ali ko dei. Mo sak rai rai sak rup rup dak kali te ari pian ta mo chingbeng et po. Oh, guys, kedamtap atum pu pho ke photap ole ma. Nangtum ta damtap re ri de ho mo ke. Ari pi chinglok et ta ho. Oh. La iri jo ta nang kepine tha. Ladak ta nang sak rup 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 ha. Ladak ta nangtum kang rup, next si jo rup, ikilo don rup atum. Ha. Non bang iri lo yo, iri an ta hedi hala, hala gari aphan 100 liter keveng he, aning thi thi lo, ne hansi ekdom. Na ardak phiti te titi. Iri solap lo, guys. Solap lo. Lapu ta lo. Ne apu-an lang je ko. Oh, yeah. Please. Angjok je ke. Bang je no. Opo. Non abang ke asap sut chelo, guys. Amo pen kopi pusi segar kilo ma pulo tangte do-olo dak hedi. Sono mung choklem chodam lapen kedamtap ale do-olo, kedamtap ale ke jo non nanglitum ta nangtheklonglo ke. Phoset lo, guys. Oh. turup, turup, turup pusitlo. Lapen pi apotsi netum video vanlongledetlo ma pulo tangte jo lahai lo nanglitum ta theklonglo ke. Kosto pik. Lapen non next a plan. Oi. Yes. क्या बात करना है? जल्दी करो। Guys, lapen non next a plan abang ke, pu ho island si dam pu. Son meng te. Umrangso Island. Kali. Umrangso an le lo bodi. Lasi, Umrangso an lo. Apar. Umrongso pu abang meng te. Oh, Umrong, rong. Umrongso. Umrongso pu abang ni. Umrangso pu li tho de. Umrongso pu. Lasi non a plan abang hedi. Kuri ejat elo amat adet abang hedi fix dak delang amatsi nangthan thekthedetlo seta vangpo. Umrongso pu vangpo. Umrongso. Umrongso. Lasi mo hadak le chetong-ik nang island along le de ho. Vang-ik vekpo. Lapen to arni angsam keme angton hanta. Arni angsam keme, adap keme, ajo keme. Lapen jongsi subscribe kre atum lang pulo tangte hala subscribe detnon de ho, mo nangthekdun long vangvedetji lasi subscribe-ik detnon angton ta. Apare hala. Bell he. Along ta lo ho. Light he. Along. Comment ke nangtum si chinilo. To, te de ho. Bye bye. Bye bye. Love you.